Saluton al ciui. Nun mi estas en San Peterburgo kaj jen Peterburga Dacano, la plej norda Dacano en la mondo. Ĉi tie estas multaj interesaj statuoj, figuroj, ĉi ankoraŭ estas fermita. Mi ne scias ĉu mi rajtas eniri. Ĉi tie estas preĝaj tamburoj, kiujn oni devas turni por atingi savon kaj nirvanon. Mi ne scias en kiu direkto oni devas turni ilin. Ne scias ĉu tien aŭ tien aŭ ĉu gravas. Nu, fakte en sanskrito oni legas kiel ni legas kutime, tiel ni devas por legi ion turni tiun tamburon dekstren. Jes, ŝajnas ke jes, ĉar ene de ĝi estas mantroj, kutime mantro Om Mani Padme Hum, kaj kiam vi turnas la tamburon, la mantro kvazaŭ legiĝas. Nu, kvazaŭ vi legas tiun mantron multfoje, kaj kiam la vento turnas tamburon, ĝi mem sendiĝas al la universo por helpi ĉiujn vivajn estaĵojn. Jen, ĝi mem turniĝas, sed aliaj ne. Kaj ankaŭ estas interese, ke ĉi tiuj flagetoj ili ankaŭ estas preĝoj. Ekzemple, vi simple lasas ĉi tie tiun flageton kaj poste la vento blovas kaj la preĝo mem sendiĝas al la universo por vi. Mi devas fari nenion, simple kiam vento blovas. Mi eĉ vidis en interreto, ke en Tajlando kaj en kelkaj aliaj landoj ekzistas tiaj tamburoj kun sunaj baterioj. Vi simple metas ĝin al via aŭto kaj ĝi funkcias per suna energio. Vi devas fari nenion, vi eĉ ne devas ĝin turni, ĝi mem turniĝas kun suna energio. Jes, mi ne scias, ĉu oni ne forpelos min de ĉi tie, sed estas tre interesa loko. En Moskvo ne ekzistas. Ho, estas iu tre interesa afero. Tio estas Dipatrino? Ne, estas iu budhisma sanktulino, bodhisatvo, mi ne scias. Tio estas iuj literoj, mi ne tre bone vidas en kiu lingvo, sed ĉi la ikono ja aspektas kiel ortodoksa. Vere, ĉi tie estas preĉslava lingvo, kiu estas uzata en diservoj en rusa ortodoksa eklezio. Do tio estas sanktulino ortodoksa, ne budhisma. Jen, la ĉefulo de budhisma spirita... La ĉefulo de budhisma klerikalo de Orienta Siberio. Ŝajne la fondinto? Ne, ĝi estis fondita en jaro 1905. Kio estas ĉi tio? Ne scias. Ankaŭ iu besto. Rituala komilo, Bajpur, ne metu robaĵon. Jes, tre interesa loko, sed mi ne scias, ĝi estas malkutima por la urba arkitekturo, mi pensas, ĉar jes, ĝi estas malkutima. Do,
Inesias, mi tre interesiĝis kial oni metis ĉi tie ortodoksan ikonon en budhisma templo. Estas tre interesa afero. Do se iu scias kiu estas tiu sanktulino, ĉu povus skribi en la komentoj jen, ĉar estas interese. Kaj se iu scipovas legi la tibetan lingvon, ankaŭ diru kio estas skribita ĉi tie. Mi tre interesiĝas. Do dankon al ĉiuj, kiuj spektis. Ĝis